Ada satu lagi, seorang imam besar di Kairo, Syekh Saleh bin Muhammad Al-Ja'fari, pendiri tarekat Ja'fariyah di Kairo di Mesir, sekaligus imam besarnya Kairo. Iyaro Syekh Saleh tahun 1952 menre i Mekah. Wettunna menre Mekah tahun 52, matteru memanni ki olona Ka'bah ewe. Karena di hadapan Ka'bah itu doa tidak tertolak. Ya, apalagi Syekh Saleh seorang wali. Seorang wali berdoa di hadapan Ka'bah. Apa doanya? "E Puang, talamperiang laloka umurukku, taletokka dalle, taletokka kekuatan, weddingammani menreka tara marajaewe, tungke-tungke taung sampai mati." Waktu itu belum dibatasi naik haji. Ya, dia minta berdoa di hadapan Ka'bah, tennapodo weddikka menre tana marajae setiap tahun sampai mati. Tahun 52 itu dia berdoa. Ternyata terbukti, sampai mate Syekh Saleh itu menre Mekah. Menre Mekah matteru, karena memang dia seorang wali, apalagi di hadapan Ka'bah dia berdoa. Gangka mate menre Mekah, kecuali tahun 1962. Jaji 52 napammulaiwi, 62 tertunda 1 tahun. 1 tahun de nenre. Makkeda Syekh Saleh, iyaro tahun 62, de wissengngi makkeda maga metto je na de wenre. Engka duikku, madisi-disika, magattika mendaftar, magi na tuli de gaga messu asekku. Di Kairo itu. Mendaftarka de to nitarima ki Kairo. Leteka ko Yaman de to nitarima. Apa penyebabnya ini? Sampai cau i tuli manu na de gaga laleng menre, lesu sisengngi malleppe ko indo'na karena dia orang Yaman, kembali Idul Adha ko bolana indo'na. Nampi bunga lettuki indo'na, matteru memang indo'na kaddaui. Makkeda, "Wena, itarima tongeng parellau duakku. Tuli mellau dua memekka makkeda tennapodo lesuko malleppe iya taungnge, muanre to bembe karobaku." Makkeda Syekh Saleh, "Wendo, parellau duammu napalettahangngi parellau duakku. Purana mellau duakki olona Ka'bae makkeda tennapodo menreka Mekah sampai mati. Sudah 10 tahun, sudah tahun, mulai 52 sampai tahun ini, tahun ini tertunda." Ternyata doanya ibunya mengatakan, "Tennapodo lesumuna malleppe nanre toi bembe karobaku." Makkedani to Di akhir bulan Sya'ban, pada hari Jumat, wettunna melo menre Nabitta makkatobba, datang malaikat Jibril, mello duangngi tellu farello duang, nasuroi Nabitta makkamingengngi. Kita bisa bayangkan, to malebbikeng ke hadir, narekko malaikat Jibril mello duang, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkaming, tentu de gaga keraguan, pasti natarima Puang Allah Ta'ala. Dan doa ini terkait dengan kita, ummatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga iyaro parellau duanna malaikat Jibril narampewe Nabitta, "Ragima anfu mri'in dzukirta indahu wa lam yusalli alaik." Tennafodo macilaka ladde seddie tau, iteppui asemmu Muhammad ko yolona, wa lam yusalli alaik, na de nassalawa loki riko. Fakultu amin, mettekka naseng Nabitta makkeda, "Amin, tatarimai Fuang." Makanya ini perlu menjadi perhatian bagi kita semua. Yakko iteppungekki asenna Nabitta, musti faccueri nasaba salawa. Tau cilaka yetu yakko ilalengenni asenna Nabitta, iteppungenni asenna Nabitta, na de mupa namelo massalawa. Bahkan seharusnya namo de gaga lalengekki ifamege to salawatta ko Nabitta. Setiap Jumat itu diulang. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sedangkan Puang Allah Ta'ala, malaikatna massalawa maneng ko Nabitta. Makanya orang-orang beriman dihimbau oleh Allah pada massalawa ko Nabitta. Jaji yakko engka tau ilalengenni, iteppungenni na de' mopa narengngerang, tau takkalupa tongenna iyatu. Tentu sudah banyak kita dengarkan bagaimana keistimewaan salawat itu. Tapi ada kisah yang saya baca yang disampaikan oleh muftinya Damaskus, namanya Sayyid Adnan. Sayyid Adnan itu bercerita, engka seddi tau berasal dari Suriah, namanya Abu Adibah. Menre tana marajaewe eppai sibawa alena, indo'na, sibawa dua anak daranna. Jadi satu laki-laki, tiga perempuan melakukan ibadah umrah. Setelah selesai pegau ibadah umrah di Mekah, dia menziarahi Madinah, berziarah ke makam Nabi. Tiba-tiba wettunna lettu ko Madinah, teddengi tase'na. Tedde maneng fakianna, namo dui'na tedde maneng to. Jaji de'na ga fakianna, de' to gaga dui'na, bekalnya tidak ada. Nengngerangngi. Makkeda adanna to fanritaewe, yakko natujuko sussa, perbanyak bersalawat kepada Nabi. Dan itu juga dipesankan oleh Quraish Shihab. Pappasenna Quraish Shihab to malebbikeng ke hadir, yakko natujuko sussa, banyak-banyaklah bersalawat kepada Nabi. Jaji ero Abu Adiba nengngerangngi pappasenna to fanritae, natujuko sussa, apalagi saya di Madinah ini, tamunya Rasulullah. Makanya dia duduk perbanyak salawat. Dan ero napikkiriki, de' to naga bekkalku, aga lo fake lisu. Ya, apalagi eppaka sibawa, makkunrai topa iwewa sibawa, tidak ada keluarga, makanya dia bersalawat. Sikumua tuli massalawa'na ko Nabitta, tiba-tiba dia tertidur. Dalam tidurnya dia bermimpi didatangi Rasulullah. Itu sudah satu keistimewaan, karena tidak sembarang orang bisa bermimpi melihat Rasulullah. Tidak sembarang orang bisa bermimpi didatangi oleh Rasulullah, dikatakan, "Abu Adiba, aga tu masalahmu?" Nacaritangani Nabitta ko leppa tinro. Makkeda, "Saya berziarah di tempatmu ya Rasulullah, tapi natujuka sussa, teddengi duiku, teddengi bekalku." Makkeda Nabitta, "Jokka bawanno musappai salah satu penjaga makam saya, namanya Sayyid Usman." Ya, pada-pada senna Usman. Ya, Sayyid Usman. Lo mufasappai naseng, salah satu dari penjaga makam saya. Padangi, dammu yero gare salawatmu tabbekka 1000 siesso natarima surona Puang Allah Ta'ala. Padattoi, dammu sellenna gare surona Puang Allah Ta'ala koriko, padattoi makkedae idi gare naleng amanah, bantuka selesaikan masalah saya. Luar biasa iyaro Sayyid Usman. Apa Nabitta masselleng ko alena. Apa amalannya? 1000 kali bersalawat setiap hari dan istiqamah. Nabitta sendiri massalawat ko alena, mengucapkan salam. Itu luar biasa kalau Nabi sudah mengatakan, "Sampaikan salam saya kepada ini." Yang kedua, alena yaleng amanah, bantu iya seji sellemmu natuju sussai. Jaji, paseddinna iyaro nangnge Abu Adiba, jokkani sappa ko seddena kuburu'na Nabitta, makkutanangngi, "Niga yaseng Sayyid Usman, pajagana ko kuburu'e?" Makkeda Sayyid Usman, "Iya." Apa de nasissa, makkeda, "Aga tu faralutta?" Makkeda Abu Adiba, "Engka je ko lalenna fattinrokkue takkappoi surona Puang Allah Ta'ala. Natarimani gare salawatta tabbekka 1000 siesso. Massellettoi surona Puang Allah Ta'ala ko ridi, idi to naleng amanah, bantuka, natujuka sussa." Makkeda iyaro Sayyid Usman, "Ulangi gare e." Naulangi si. Pura naulangi, makkeda si Sayyid Usman femeng, "Ulangi si." Nulle engka wekka 10 naulangi, makkeda Abu Adiba, "Ko de tamateppe, aja bawanna." Cauna tuli mulangi meno, palada yulangi. Namanessani hawasa padakki, manengka tuli yulangi mana. Makkeda Sayyid Usman, "Dessa na de umateppe. Nampi bunga tapalettu karebai mateppe memenna. Tidak mungkin misseng amalakku 1000 kali salawat setiap hari. Namo keluargaku de to gaga upissengi. Tidak mungkin kalau bukan Rasulullah yang menyampaikan. Tapi kenapa saya mengatakan ulangi, ulangi? Ada kalimat yang sangat indah yang saya dengarkan ketika makkedana Nabitta, "Massellengi gare surona Puang Allah Ta'ala lokki riko. Barakka'na nasalawakku itu." Itu satu keistimewaan yang luar biasa yang tidak bisa dibeli dengan harta. Ya, ko makkedai massellengi surona Puang Allah Ta'ala ko riko. Nampi tu loka mengkalinga ero werekkadae. Yako persoalanna yetu, teddengi dui'mu, de gaga gagamu makkukue, semua kebutuhanmu selama di Madinah, ongkosmu lesu, iya maneng tanggungi ko sekeluarga, tidak usah masara ko persoalan ini tu. Bayangkan lebbina yasengnge salawat to malebbikan ke hadir. Makanya banyak-banyaklah bersalawat. Makkedai malaikat Jibril, tau cilaka ladde yetu. Iteppungeng yasenna Nabitta, akko yolona yulangeng. Na de muna namelo massalawat ko Nabitta, makkedai Nabitta tau keddi yetu. Tau keddi yetu. Ini yang pertama doanya malaikat Jibril. Saya tidak usah panjang di situ, sudah sering kita dengarkan bagaimana salawat. Kemudian yang kedua, ragima anfu mri'in adraka abawaihi walam yadkhulil jannah. Tennafodo macilaka ladde seddie tau rattengngi duae to pajajianna, indo'na sibawa ambo'na, na de'muna natama suruga. Jaji sitongeng-tongenna iyatu ko irattewi indo'ta ambo'ta, itu jalan masuk surga. Laleng tama suruga iyatu. Macilaka ladde tauwe rattengngi indo'na ambo'na na de'muna natama suruga. Karena bakti kepada orang tua itu salah satu jalan orang bisa masuk surga. Orang bisa masuk surga. Tengngerangi bagaimana kisahnya Nabi Musa ketika dia bermunajat kepada Allah, "Eh Puang, niga iyaro matu wewa sibawa ko lalenna suruga?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, apa itu Nabi Musa kalau ada masalahnya dia langsung bermunajat kepada Allah dan ada jawaban dari Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Musa, tama bawanno ko fasae, engka tu pabbalu daging monro kue, yetu matu mewa sibawa ko lalenna suruga." Tasseleng Nabi Musa. Magi na tasseleng? Manengka nasuroki sappa pabbalu daging. Mohon maaf, dessa naicafa-cafa pabbalu dagingnge. Cuma samanna de nasisambung. Yakko makkeda, itu kan tempatnya Nabi Musa, tempat yang tertinggi, tempatnya para nabi di dalam sorga. Yakko makkedawi bene, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Loko mite siboammu ko lalenna suruga, tama banno masigie, engka tu kaminang yolo tudang magatti, engka istiqamah mabbere jama," tentu de to namaladdaki tasseleng. Tapi iyewe nafaue makkeda, "Tamako ko fasae, engka tu pabbalu daging monro kue." Apa kelebihannya itu? Apa kelebihannya ini? Jaji Nabi Musa nasalidiki, makkeda aga kelebihanna iya tauwe. Ternyata tamai Nabi Musa fasae, naccueri lo bolana, engka indo'na matua ladde'ni, tuli natojang mani. Yakko lesu pole fasae, nacemmeni indo'na, napappakianni, ini laki-laki, ini laki-laki. Alena nacemme indo'na, alena pappakiangngi, pura iyaro nanasungenni daging, nampa natempu. Setiap kali itempu ko ana'na, mello dua toni ero indo'e, "E Puang, tapassibawangeng laloka anakku matu sibawa Nabi Musa ko lalenna suruga." Doanya ibunya diijabah oleh Allah sehingga dia mendapatkan tempat yang tertinggi bersama Nabi Musa di dalam surga. Itu bahayana parello doana indo'e. Makanya makkeda malaikat Jibril, "Tau cilaka iyatu ratte indo'na na de'muna nalolongeng suruga." Ini nalolongeng suruga. Makanya kita harus berbakti kepada orang tua kita. Doanya itu, Ibu, luar biasa. Sampai-sampai Habib Abu Bakar Assegaf, itu Abu Bakar Assegaf wali kutub. Wali kutub. Engka anak muda pura lo mello barakka. Makkeda ero anak mudaewe, "Puang, tadua-duangika." Satu. Kada, "Tadua-duangika, Puang. Eloka melloi barakkata." Makkeda Abu Bakar Assegaf, "Eloka tanaiko, tuo mofi gaje indo'mu?" Makkeda, "Tuo mofi, Puang." Makkeda ko tuo mofi indo'mu, aja bana nakoko ya melo barakka. Lesu banno ko bolamu. Berbakti kepada ibumu, bahagiakan ibumu. Doanya seorang ibu jauh lebih kuat dibanding doanya 70 wali kutub. Doanya ibu untuk anaknya jauh lebih kuat dibanding 70 wali kutub. Makanya ini saya pesankan ibu-ibu, aja lalo na sembarang tuli melo doangi anakta. Yakko macaiki aja, jangan sembarang mendoakan anaknya. Apa mega toje tu indo, yakko macai-cai ko anakna, sekkarupa napadangi. Messu maneng kebun binatang ko macai ko anakna. Jangan seperti itu. Itu doanya ibu menggetarkan aras. Aras bergetar dan terbuka semua pintu langit ketika ibu itu berdoa. Makanya itu Nabitta pernah menyampaikan begini, "Umar, yakko siruntukko seddi anak muda, namanya Uwais Al-Qarni, suro laloi melo doangekko." Tasseleng Umar, tasseleng to sahabat-sahabat yang lain. Siapa yang tidak tahu Umar bin Khattab? Umar bin Khattab itu kan sahabat malebbina Nabitta. Orang sekelas Umar bin Khattab disuruh minta berkah kepada anak muda yang tidak dikenal. Itu Uwais Al-Qarni tidak ada yang kenal. Sahabat tidak tahu. Bukan sahabat, bukan orang utama, bukan sahabat utama. Tapi kenapa Umar disuruh? Orang sekelas Umar ipadako Nabitta, ko siruntukko yasengnge Uwais Al-Qarni, suro laloi melo doangekko. Apa kelebihannya Uwais Al-Qarni? Pernah menggendong ibunya melakukan ibadah haji dari Yaman ke Mekah. Yaman ke Mekah itu kurang lebih 1000 kilometer. Pepe dia gendong ibunya melakukan ibadah haji. Barakka'na baktinya kepada ibunya, semua doa-doanya diijabah oleh Allah. Sehingga Nabi mengatakan, "Ko siruntukko suro laloi melo doangko, afa to itarima parello doanna itu." Salah satu keramahnya, semua doanya dikabulkan oleh Allah. Kenapa dia dapat karamah? Karena baktinya kepada ibunya. Makanya tau cilaka iyatu ko naratemu indo'na na de'muna natama suruga. Berbakti kepada ibu kita. Ada satu lagi, seorang imam besar di Kairo, Syekh Saleh bin Muhammad Al-Ja'fari, pendiri tarekat Ja'fariyah di Kairo di Mesir, sekaligus imam besarnya Kairo. Iyaro Syekh Saleh tahun 1952 menre'i Mekah. Wettunna menre Mekah tahun 52, matteru memenni ki olona Ka'bah ewe. Karena di hadapan Ka'bah itu doa tidak tertolak. Ya, apalagi Syekh Saleh seorang wali. Seorang wali berdoa di hadapan Ka'bah. Apa doanya? "E Puang, talamperiang laloka umurukku, taletokka dalle, taletokka kekuatan, weddingammani menreka tara marajaewe tungke-tungke taung sampai mati." Waktu itu belum dibatasi naik haji. Ya, dia minta berdoa di hadapan Ka'bah, "Tennapodo weddikka menre tana marajae setiap tahun sampai mati." Tahun 52 itu dia berdoa. Ternyata terbukti, sampai mate Syekh Saleh itu menre Mekah. Menre Mekah matteru, karena memang dia seorang wali, apalagi di hadapan Ka'bah dia berdoa. Gangka mate menre Mekah, kecuali tahun 1962. Jaji 52 napammulaiwi, 62 tertunda 1 tahun. 1 tahun de nenre. Makkeda Syekh Saleh, iyaro tahun 62, de wissengngi makkeda maga metto je na de wenre. Engka duikku, madisi-disika, magattika mendaftar, magi na tuli de gaga messu asekku. Di Kairo itu. Mendaftarka de to nitarima ki Kairo. Leteka ko Yaman de to nitarima. Apa penyebabnya ini? Sampai cau itu limanu na de gaga laleng menre, lesu sisengngi malleppe ko indo'na karena dia orang Yaman, kembali Idul Adha ko bolana indo'na. Nampi bunga lettuki indo'na, matteru memeng indo'na kaddaui. Makkeda, "Wena, itarima tongeng parello duakku. Tuli mello dua memekka makkeda tennapodo lesuko malleppe iya taungnge, muanre to bembe karobaku." Makkeda Syekh Saleh, "Wendo, parello duammu napalettahangngi parello duakku. Purana mello duakki olona Ka'bae makkeda tennapodo menreka Mekka sampai mati. Sudah 10 tahun, sudah tahun, mulai 52 sampai tahun ini, tahun ini tertunda. Ternyata doanya ibunya mengatakan, "Tennapodo lesumuna malleppe nanre toi bembe karobaku." Makkedani to panritae, doanya seorang ibu jauh lebih kuat dibanding doanya seorang wali di hadapan Ka'bah. Nah, itu luar biasanya doanya seorang ibu. Makanya saya ulang kembali, Bapak Ibu, yako loki lolongeng barakka, yako tu indo'ta berarti ibu kita, di situlah keberkahan. Appedecekki ki indo'ta, cari pacaddiorioi indo'ta, cari ridhanya ibu kita. Insya Allah kalau ibu berdoa langsung menembus langit dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta yang pastikan doanya pasti dikabulkan oleh Allah. Tapi upasetto indo'e, saya ulang kembali, aja lalo nasembarang tapadangi anakta. Cuma mega je tu indo, dessa je gaga tomatua melorengngi maja anakna. Naloreng maneng madeceng anakna tomatuae. Cuma biasa gara-gara perbuatanna anana'e secara tidak sengaja keluar doanya ibunya. Ko mapeddi atinna, messe nyawana, biasa keluar doanya. Taromui makkeda indo'ta, "Agangngare ga tu mbo mulo mita mupakkuka tu ai." Ini. De'ni gaga, teddengngi barakka ko mappakkuye. Makanya itu kalau saya nasihat pernikahan, biasa saya sampaikan, ibu-ibu, yakko talorengngi mabbarakka lakkaitta, bantu-bantui mappedecekki tomatuanna. Sure-sure, ale-alengngi indo'mu. Aja tosi naidi menjadi penghalang berbakti suami kita kepada ibunya. Yakko engkana makkunrai makkeda, "Matu maleng idi indo'mu, pega mulebbireng iya dibanding indo'mu." Ai, itu makkunrai nafatteddeni barakka'na lakkainna ko mappakkuitu. Iya. Jaji ko talorengngi mabbarakka lakkaitta, bantu-bantui supaya mappedecengngiki ki tomatuanna. Yakko mappedecengki ki tomatuanna, mabbarakka atuo-tuongenna, berarti lakkaitta mabbarakka. Makkutoro sebalikna, yakko engka oroane nalorengngi mabbarakka benena, bantu-bantui beneta mappedecekki tomatuanna supaya engka barakka'na. Ko mabbarakkai beneta, berarti rumah tangga kita juga berkah. Ini. Jadi to malebbikan ke hadir. Itu yang kedua, doanya malaikat Jibril, tennapodo macilaka ladde tauwe rattengngi duae to pajajianna, terutama indo'na, na de'muna natama ko suruga.